أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Делан Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина хилла, латта тӀехь уггар еза меттигаш муьлхаш ю аьлла. Латта букъа тӀехь уггар еза меттигаш муьлхаш ю аьлла хаьттинчу хенахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена ца хаьа аьлла, жоп ца делла хилла-кх цигахь. ТӀаккха АллахӀ Дала Жабраил-малик даийтина, хаам бина-кх цуьнга, латта букъа тӀехь уггар еза меттигаш, уьш маьждигаш ду аьлла. Цундела, «حي على الصلاة، حي على الفلاح» аьлча, оцунна жоп делла хьо маьждиг чохь валахь, кхаъ бу хьуна. ХӀунда аьлча кху латта букъа тӀехь уггар езачу меттехь хьо волу дела. Сийлахьчу АллахӀ Дала маьждигаш дезар лойла вайна, бакъдолуш маьждигаш дезарий, маьждиге эхар шен ницкъ кхочу барамехь, маьждиге некъ барий, иза ийман хилар билгалонашех ду. АллахӀ Дала цунна тоьшалла де боху ийман хиларца, цуьнгахь дин хиларца, и бусалба стаг хиларца, и муъмин стаг хиларца тоьшалла де боху вайга. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдина, кхана догӀучу къематденахь вай тешаш ма-хиллара, къематде хӀуттур долуш ду. Иза къематденахь хӀоранна шена-шена хьесап дийр долуш ду-кх. ХӀоранна шена-шена, хӀоранна шена-шена хьесап дийр долуш ду АллахӀ Дала. Хьесап дечу хенахь, вай дуьнен чохь дуккха вайга ледарлонаш йийлина карор ю. Вай тӀаккха дуккха гӀопал хилла меттигаш хир бу. Вай хийла къинош, аса АллахӀ Дала хӀинца тӀаккха хьахадо бохуш, дегош Ӏаьржа хир ду. Амма иза АллахӀ Дала дуьххьара вайга хӀун хоттур ду те? Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: вай хӀоранна уггар хьалха хьесап ден дерг иза ламаз ду шуна. فإن صلحت, нагахь санна и ламаз цуьнан къобал хилахь, и дан ма-дезза да а дина, и шен-шен хенахь да а дина, ницкъ кхочу барамехь жамаӀатехь деш, маьждиге воьдуш деш, и ламаз шен гӀиллакхаш, шен суннаташ, шен арканаш, шен бан безачохь тем барца, саца везачохь сацарца, тӀаккха шен дуьззина и ламаз нагахь санна хила а хилла, дуьззина цо и лела а дина, и цуьнга ледарлонаш хилахь, делахь шен ницкъ кхочу барамехь и ламаз дуза гӀерташ къахьоьгуш мел хиллехь, АллахӀ Дала цуьнан ламаз къобалдийр ду цуьнгара. Ткъа и ламаз къобал хилахь, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дисина хила долуш долу, цо дина хила долуш долу закат хуьлийла иза, марханаш хуьлийла иза, хьаьжцӀа вахар хуьлийла иза, цо делла хила долуш долу сагӀанаш хуьлийла, цо Ӏилма Ӏаминехь Ӏилма хуьлийла, цо Ӏаминехь Къуръан хуьлийла, дисина хила долуш долу Ӏибадаташ къобалдийр ду боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна цуьнан ламаз АллахӀ Дала и къобалдахь. Амма и ламаз цуьнгара къобал ца хилахь, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ламаз АллахӀ Дала цуьнгара къобал ца дахь, цо дисина хила долуш долу мел даккхий Ӏибадаташ динехь, цо лойла мел дукха сагӀанаш, цо мел баккхий белхаш барх, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз цуьнан къобал ца хилахь, дисина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат АллахӀ Дала къобалдийр долуш дац цуьнан. Цундела оццул чӀогӀа ду хӀара ламаз, оццул чӀогӀа лардан дезаш ду хӀара ламаз. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дуккха хьадисаш дийцина ламазех лаьцна а, и ламаз жамаӀатехь дарех лаьцна а. Оцу ламазе пхиъ фард ламаз цхьаболчарна дазлахь иза, АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болчарна и даза ца ло, Делах ца кхоьруш болчарна дазлуш ду иза. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Ма йоккха дакъазалла ю-кх ламаз дарехь кӀадо еш, ламаз дарехь мало еш болчарна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела и ламаз дарехь хьо и дазделлехь, и ламаз дан хьо мало еш вала хьуна дӀахаалахьний, хьан ийман вуно чӀогӀа гӀелделла хьуна. Амма и ламаз дарехь хьо самукъа долуш валахь, и ламаз хан хьо ларъеш валахь, эхь дечу хенахь хьайна там хуьлуш хьо валахь, хьуна дӀахаалахьний, хьан ийман нисделла хьуна, АллахӀ Делаца долуш долу гергарло хьан талуш ду хьуна. Цундела и ламаз, иза чӀогӀа бусалба динехь чӀогӀа коьрта Ӏибадат ду иза, даккхий арканашех цхьа рукна а ю иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пхеа парз ламазе масал далийна-кх вайна. Шу цхьаъ кетӀахула доьдуш хаза татол хилча, эцу татол чохь денахь пхуьзза хьо луьйчуш хилча, хьуна тӀехь ма дуьсур яра аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка. Вукхара аьлла, кху деллачу дийнахь пхоьзза луьйш хилча юсур яцара дера аьлла. Эцу кеппара ду шуна пхиъ парз ламаз, уьш дан ма дезза, лардан ма дезза, шен-шен хенна, хаза дуьззина пхиъ парз ламаз дина хила волуш волниг, цунна тӀехь цхьа а къа дуьсур дац аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано боху: «ألا أدلكم على ما يمحو به الله الخطايا». Ша цхьа Ӏибадатан тӀе нисдай шу боху. Эцу АллахӀ Дала и Ӏибадат дичи, хьоьгара массо а къинош дӀадохуш, хьоьгара йийлина хила йолуш ледарлонаш АллахӀ Дала гечдеш хила долуш долу Ӏибадат хьехий ша шуна аьлла асхьабашка. ТӀаккха вукхара элира Делан Элча: «Дийцахьа тхуна Ӏибадат», аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏибадат дийцира: «إسباغ الوضوء في المكاره». Вай ламаз оьцучу хенахь, наггахь сиха хуьлу вай, наггахь и эца хаза дуьззина эца дог ца догӀуш хуьлу вай, цкъа хьаькхча мегар дара иза-м, шозза хьаькхча мегар дара иза-м, цхьадолу суннаташ Ӏаддуьтий сиха лой, я хи шийла хуьлу. ХӀетте а хьайн мел хала далахь, хьо мел кӀадвелла валахь, хьайн мел кӀордийна хьолехь хьо валахь, и ламаз дуьззина эца ма-деззара ахь эца а эц, хьалхарниг. «وإعمال الأقدام إلى المساجد», цул тӀаьхьа маьждигашка некъ барий, цул тӀаьхьа «وانتظار الصلاة بعد الصلاة», юха ламаз динчул тӀаьхьа, юха кхин цхьа ламаз, важа ламаз тӀеда, жамаӀатехь и ламаз дан хьесапехь, юха тӀедоьгӀча, и ламазана жамаӀат дийр ду аса бохуш, эцу хьолехь. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, маьждиг чохь важа хан тӀеяллалц маьждиг чохь ара аьлла, цхьаболчара аьлла, хӀан, и хилла а ца Ӏаш, кхин сов ду цуьнан маьӀна аьлла. ТӀедогӀу жамаӀате маьждиге вогӀур ву со бохуш, нийят царна хилларг эца юкъа вогӀур ву аьлла. И бохбар Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехь цхьа а къа ца дуьтуш, массо а къиношха цӀанво. Кхечу хьадисангахь милла валахь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамехь цӀанвайнарг милла валахь, цул тӀаьхьа Делан хӀусамашка, маьждигашках цхьа маьждиге вахча иза, «ليقضي فريضة من فرائض الله», эцу АллахӀ Дала шен тӀедина хила долчу фардашха цхьа фард кхочушдайта маьждиге вахча боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «كانت خطواته إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة». Цо цхьа ког боккхур бу, цхьана кога цӀарах АллахӀ Дала цуьнгара яьлла хила йолуш цхьа дедарло, цуьнгара даьлла хила долуш цхьа къа дӀадойур ду АллахӀ Дала. Важа ког баьккхича, АллахӀ Дала цхьана даржехь ялсаманехь хьаухур ма ву иза боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела маьждиге некъ беш верг, иза шена ялсаманен чохь мелла а лакхара даржанаш хьадохуш ву иза. Мелла а лакха даржанехь хьалоьцуш ву иза ялсаманен. ТӀаккха шена тӀера а къинош дӀадохуш ву иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаъ баккха аьлла-кх вайга боданашкахь маьждиге лелаш болчарна. Маьждиге жамаӀатан лелар деза ду, къаьсттина боданашкахь ламазе лелар, иза вуно деза ду. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة». Аша кхаъ баккхалаш, боданашкахь маьждиге лелаш хила болчарна, боданашкахь маьждигехь фард ламазаш дан жамаӀате лелаш хила болчарна кхаъ баккхалаш, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь, уьш сурт тӀе дехьа болчу хенахь, вай ма хаьара, сурт тӀе тӀаьххьара хьо ялсаманен чу ваха, тӀаьххьара йисина хила йолуш волу цхьа шаг ю иза. Эцу кӀелахь жоьжахате хир ю. Эцу тӀехула дехьа ваьлларг бен ялсаманен чу дехьа вер волуш вац. Дукхах болуш болу нах, дуккха нах чу оьгур болуш бу эцу кӀел. Эцу жоьжахатен чу оьгур болуш бу. Эцу дийнахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьал дийцина, дуьнен чохь эцу лайно дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадате хьаьжжина хир ду аьлла, эцу стеган хьалха долуш долу нур. Ахь дина хила долуш долу Ӏибадатан хьаьжжина, хьоьх хьадуьйлуш нур хир ду, эцу серло хир ю, эцу серлонца царний дӀагӀур ву хьо аьлла. ХӀунда аьлча тӀех бодане хир ю, тӀех Ӏаьржа хир ю. Цхьа а серло хир яц ахь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат доцург. Ткъа некъ шуьйра некъ хир бу, 6 метр трасса хир бу, хир бац дера. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тур санна ирий долуш, коьртехь болуш болу чо санна дуткъий долуш хир ду и тӀай боху. Эцу тӀехула дехьа вала, серло-м хьов, муха вер ву те боху бу иза. Цхьа Делан къинхетам хьаьжна бен дехьа валур волуш боху бу иза. Амма вуно вай тахана чӀогӀа ойла еш хӀума ду-кх иза. Со валло вуй те дехьа, ас дехьа вала, ас кху лело деза те? Цундела тахана бахьанаш лело деза вай, хӀунда аьлча тахана Ӏамал-Ӏибадат дойла вай, лаппал вайга валар деанчул тӀаьхьа Ӏамал-Ӏибадатах дӀахедар долуш ду-кх вай. Эцу тӀайла дехьа волучу хенахь оьшур ду вайна и серло, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу тӀайх дехьа бовлуш хир бу аьлла-кх, ткъе стух санна дехьа лелхаш хир бу аьлла. Уьш муьлш бу? Баккъалла АллахӀ Дела реза вахарш къахьегнарш бу-кх. Уьш муьлш бу? Дукхах болуш болу нах боданашкахь бийшина Ӏачу хенахь, эцу АллахӀ Далла хьала а гӀиттина, сужуде эгна хила болуш болу нах бу уьш. ТахӀажжуд ламазаш динарш бу уьш, Ӏуьйра ламазехь жамаӀат динарш бу уьш. Бийшина ца Ӏийна уьш, къахьегна цара. Эцу АллахӀ Дала шайна елла хила йолчу хан-зама эцу АллахӀ Далла Ӏибадат деш, и АллахӀ Дела реза вахийтина уьш. Цундела пхьаьрган туху заманахь дехьа лелхаш хир бу, цхьаберш ткъе стух санна дехьа лелхаш хир бу, цхьаберш жимма шайн лахара Ӏамал-Ӏибадат хилалаш иштта охьабогӀуш бу уьш. Говр хаьхкина дехьа оьхург муха хир ву, эцу кеппара дехьа бовлуш хир бу, бевдда бовлуш хир бу аьлла Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаберш хир бу-кх текхаш богӀуш. Текхаш богӀуш хир бу уьш, эцу дехьа ца бовлуш. ХӀунда текхаш бу уьш? Дуьнен чохь болчу Ӏамал-Ӏибадат ца дина дела, кӀезиг дина дела. Царах дукхахберш шу оьгур бу аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаъ вогӀур ву аьлла, цӀаца пӀелг тӀехь жимма нур хир ду цуьнан аьлла. Цхьана пӀелг тӀехь жимма нур хир ду цуьнан. И нур цкъа дӀадовш, и дӀадайначу хенахь кхин дехьа вала ца ваьхьаш. Юха и нур хьалеташ, юха жимма дӀавоьдуш, иза дехьа ца валлуш, иштта хала дехьа волург хир ву аьлла. Эцу денахь ма чӀогӀа лаар ду вайна, бусалба вежарий, вуно вайна хьалха силло хила, доккха нур хила лаар ду вайна. Ткъа хӀун дан деза? Дийшина Ӏа ца деза, хьалагӀитта деза. Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боданашкахь маьждиге лелаш хила болуш болчарна, кхана долчу къематдийнахь эцу тӀайла дехьа болчу хенахь, дуьззина нур хир ду аьлла, кхаъ баккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Ӏуьйра ламазе лелаш волчун хин болу дика боху, дика белхаш дуккха ду, эцу дика белхашех цхьа боху, иза а боху, кхана долчу къематдийнахь жоьжахатин кӀелхьарвер ву иза. Ялсаманен чу гӀур ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу боданашкахь маьждиге лелачарах дойла вай. Ла илаха иллаллахӀ, ас АллахӀ Дела цхьаъ во, Мухьаммадан расулуллахӀ, Мухьаммад шен элча хилар бакъ ду бохуш хила волуш волу стаг, эцу шина тоьшаллех баккъалла тешаш хила волуш волу стаг, буьйсанна вижина Ӏайла дац. Цуьнан цо дуьйцург, цуьнан даг чохь дерг цхьаьна догӀуш дац. Ла илаха иллаллахӀ бохучун чулацам тӀех боккха бу. Мухьаммадан расулуллахӀ бохучун чулацам боккха бу. И ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадан расулуллахӀ бохуш дерг доггах цуьнан и кхетта валахь, валлахӀи, вижина Ӏайла ма дац иза, хӀунда аьлча пайхамар замангахь, эцу замангахь бийшина. Пайхамар волу замангахь, эцу Ӏуьйра ламазан жамаӀате ца богӀуш хила болуш болу нах мунафикъ нах бен хила ма бац. Мунафикъ нах хилла эцу хенахь бийшина Ӏаш берш. Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу замангахь жамаӀате ца вогӀуш верг, Ибн Ӏумарс боху, шаьш цунах тешам бара цунах. Эцу Ӏуьйра ламазе жамаӀате ца лелаш волчунах тешам бара шайн аьлла. Оццул чӀогӀа хилла церан жамаӀате ца вахар. Ткъа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх, хийла, эцу Ӏуьйре, пхьуьйре боданашкахь ламазе ца лелаш хила болуш болчу нехан оьгӀазвоьдий олуш ма дай цо иза. Дагадара шена аьлла-кх цо, шен меттана имам хӀоттийна, азан дайтина, къамат дайтина, жамаӀат дӀа а хӀоттадайтина, цул тӀаьхьа шен царна накъостий эцна ара а ваьлла, цӀераш летаво, эцу маьждиге ца баьхкина хила болуш болчу нехан хӀусамаш яго ма лаьара шена аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь хӀунда ца ягийна цо? Дера ца ягийна, эцу чохь хи бераш хилла дела, зударий бехк боцуш хир болу дела, Делан Элчано и ца дина. Амма Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена дагадара аьлла-кх. Эццахь царна дус деза-кх, эцу Ӏуьйра ламазе, эцу боданашкахь ша вижина Ӏаш хила волчунна, шена Делан Элча моццул дукха веза, шегахь моццул ийман ду а, Делан Элчанна ша моццул дукха веза хаа деза цунна, и дус деза цо. Кхана долчу къематдийнахь Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дерриге цуьнан уммат тӀегӀерташ хир ду. Ша-ша Делан Элчанна уллехь хила лаьаш хир ву, амма Делан Элчанна уллехь дукха баккхий къонахой хир бу. Дукха баккхий къонахой хир бу, тахана вай долу ийманца царна вай дукха гена хир ду, цу тобанна хилчий боккха-боккха болуш хьал ду вайна. Эцу дийнахь чӀогӀа лаьар ду-кх вайн Делан Элчанна уллехь хила, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу боданашкахь Ӏибадат дина хила болуш болу нах, уьш шен царна хир бу аьлла, цундела эцу боданашкахь Ӏибадат дан деза, жамаӀате мелла а маьждиге лела деза вай. Цул совнаха, пхьуьйра ламазе веа хьо, 20 минот хан бен ца йойу цо. 20 минот хан йойу цо, уггар дукхаеъча вай кхин деха деш дац ламазаш. И 20 минотехь веачунна хуьлуш хила болуш болу дика боху. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пхьуьйра ламазе жамаӀате веанарг мила валахь, пхьуьйра ламазе жамаӀате веанарг мила валахь, فكأنما قام نصف الليل. Эццан хуьлуш хила йолуш йолу ял ю хьуна, ах буьйса тахӀажжуд ламаш деш, ах буьйса АллахӀ Далла Ӏибадат дина санна ял ю цуьнан боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ах буьйсанна тахӀажжуд ламаш деш вайх мила ву те? Ма кӀеззиг хир бу вайх. Ах буьйсанна Ӏибадат дина санна ял луш ю кхунна АллахӀ Дала, ма комаьрша ву АллахӀ Дела. 20 минотехь ахь къахьегча. Цул тӀаьхьа: «ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله». ТӀаккха Ӏуьйра ламаз ди-кх ахь жамаӀатехь. ТӀаккха Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и буьйса тӀекхаьчча, и Ӏуьйра хьан хиллалц, эцу АллахӀ Далла Ӏибадат дан ма доккха хӀума дара иза. Ма дукха Ӏибадат ду иза, ма хаза Ӏибадат ду иза. Ма герга дара, вай оццул Ӏибадат деш хилча, АллахӀ Дала вайна жоп дала, вай дехча. И ерриге буьйса ахь денна санна, ял хир ю цуьнан боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунах хуьлуьйту вай цхьа 20 минот. Сахьт дац иза. И цхьана сахьтехь вай къахьегахьара, валлахӀи, АллахӀ Дала вай ийманаш тадийр ма дара, АллахӀ Дала вай массо а хӀумангахь беркат дийр ма дара. АллахӀ Дала Ша везарехь мелла совдохур дара вай, дахар ирсе хир дара вай, синпаргӀат хир дара вай, цамгарш кӀезиг хир яра вай, могуш хир дара вай, хӀунда аьлча Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьа вазарехь, вайн дуьнен чохь пайданаш бу, кхана долчу къематденахь муххале пайданаш бу вайна. СаӀид бин Зайд бохуш, нах воккха имам хилла-кх цхьана замангахь, Делан гергара стаг хилла иза. «إذا فاتته الصلاة في الجماعة أخذ بلحيته وبكى». ЧӀогӀа Далла Ӏибадат деш стаг хилла иза, Ӏилма долуш стаг хилла иза, Ӏибадат чӀогӀа деш стаг хилла иза. Шегара жамаӀат ламазан ша тӀаьхьа висинчу хенахь шен мажа хьалаоций, иза маьждиге цхьана угла а волий, воьлхуш хилла-кх иза, цхьана ламазан ша тӀаьхьа висча. Ма чӀогӀа дукха везаш хилла царна и АллахӀ Дела. ВаллахӀи, уьш бу-кх хьакъ АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хилла кхана долчу къематденахь. ХӀунда оццул деза-кх царна и маьждиг, оццул деза царна и ламаз. СамаӀ кӀант Мухьаммад бохуш, иштта цхьа имам хилла. Цо боху: «مكثت 40 سنة لم تفتني التكبيرة الأولى». 40 шарахь жамаӀатехь ламаш дира ша, боху цо. 40 шарахь жамаӀатехь ламаш дира ша, ша эцу чохь воллуш бен ламаз дӀадихкина ма дац цара 40 шарахь. «إلا يوم ماتت أمي», цхьана денахь тӀаьхьа висира ша, цхьана ламазан тӀаьхьа висира ша, боху цо. И хӀун ламаз ду хьан, хӀусайнаш? Шен нана еллачу хенахь, и нана дӀаюллуш цхьана ламазан тӀаьхьа висина хилла иза. Ма доккхий ийманаш ду цаьргахь. Ма даккхий ийманаш долуш хилла уьш. Цул тӀаьхьа боху цо, и ламаз, и шен нана дӀаюллучу хенахь цхьана ламазан тӀаьхьа виснера ша, и ламаз дукха чам боцуш, и цхьаъ дина Ӏа ца луш, мосазза дина цо и ламаз. И ламаз 25-зза дина хилла-кх цо, и жамаӀатехь нислур дац те шен бохуш, хьаьнахь. Ма чӀогӀа дезаш хилла царна жамаӀат ламаз. СаӀид, Мусаййиб кӀант СаӀид, цо боху: «ВаллахӀи, вай Делора», аьлла-кх цо, дуй биъна-кх цо. «ما مرت علي 20 سنة», 20 шо ма даьлла шена, аьлла-кх цо. «ما قال المؤذن حي على الصلاة إلا وأنا في المسجد». Азан деш хилла волуш волчо «حي على الصلاة» аьлла ма дац хьуна, ша маьждиг чохь волуш бен. 20 шо даьлла ма ду шен, 20 шо чохь, ша чохь волуш бен цкъа а молла кхайкхина ма вац. «وما رأيت قفا رجل في الصلاة قط», ламазехь цкъа а могӀанашкахь дӀахӀиттина болуш болчу нехан ворта гина ма яц шена. И бохург ду, хьалха могӀарехь, цуьнан ворта гур ма яц и, хьалха могӀарехь хилла ша 20 шарахь, ша чохь волуш бен цкъа а молла кхайкхина вац цара. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаьънаш баьхна-кх иштта хилла болчарна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь, малх иштта тӀебалийначу хенахь, цхьа мийла тӀебалийначу хенахь, нах богучу хенахь, дуьнен чохь тахана вай долуш долу хьела царна а жима и тӀебалийча, вай хӀаллакьхила дӀадевр ду, амма кхана долчу къематдийнахь хӀаллакьхир волуш вац, цхьа а лийр волуш вац. Цундела и валар цигахь хир доцу дела, хӀаллакьхила дӀабевр бац и нах. Амма и малх цхьа мийла тӀебалийна хир бу аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЧӀогӀа бӀаьрзбелла хир бу нах. ЧӀогӀа бӀаьрзбелла хир бу нах. Шаьш жоьжахатен чу дахийтина, эцу меттиге дӀабовла лаьаш хир бу эцу хенахь и нах. Жоьжахатен чу бахана, эцу хьоле дӀадовлийта шаьш бохуш. Эцу денахь цхьа нах хир бу аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу уьш аьлла. И йовво, и малх йовво, и малх тӀекъаьрзина хир бац царна. Уьш бӀаьрзбелла, кхерабелла хир бу, и Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь берш уьш паргӀатонгахь хир бу, хӀунда аьлча Делан къинхетам кӀелахь уьш нисбелла дела. Царах уьш багарбечу хенахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг дукха дезаш хилларг и царах хилла-кх. Маьждиг дукха дезаш хила болуш болу нах а царах бина-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царах багарбина-кх цо. Тахана вай хьал муха ду? Дукхах тахана маьждигаш ду вай шортта, даккха паргӀато ю вай, маршо ю вай, АллахӀ Делан ниӀматаш дууш ду вай денахь, буса. Эцу АллахӀ Деле эхь ца хеташ, маьждиг чу догӀуш дац вай, дукхах болуш берш. КӀеззиг нах бу-кх эцу маьждиге оьхуш берш. Эцу ца богӀуш берш муьлхарш бу? Уггар эцу АллахӀ Делан ниӀматаш дууш берш бу-кх эцу маьждиге ца богӀуш берш. Амма ма ӀегӀалойла-кх. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна и стаг Ӏеса волуш, и АллахӀ Делан суннатан, Къуръан тӀехь ваьзна а воцуш, хӀетте а АллахӀ Дала цунна рицкъ луш дала хьуна ма мотталахьаний, АллахӀ Дала шена дукха а веза делла ма мотталахьаний цунна и рицкъ. АллахӀ Дала хьуна тешнабехкана делла ду хьуна цунна боху. Цундела АллахӀ Дала дика болх бинарг маьждиг чохь хир ву, АллахӀ Дела везнарг маьждиг чохь ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тхан маьждигаш дезар лойла вайна, сийлахь волчу АллахӀ Дала кху чу некъ бар лойла вайна, хӀокху диканах дӀа а ма хададойла-кх вай. Нагахь санна кхунах тахана АллахӀ Дела реза ван вай ийманаш тада, АллахӀ Делаца йолуш йолу ойланаш вай цӀанъян, АллахӀ Дела везарехь, Делан Элча везарехь вай са а довла, вай меттиг лоьхуш делахь, валлахӀи, моццул чӀогӀа фитне-зама йора аьлчи, вуно йоккха фитне-зама йора. Тахана и АллахӀ Делах, АллахӀ Далла тӀебоьжуш хила болуш болу некъ лаха, цхьа маьждиг доцург цхьа а меттиг бисина ма бац вайна. Маьждиг доцург хьан ийман тада меттиг ца бисина, хӀунда аьлча хьо чуьра ара ма ваьллинехь, хьо чу ваха хьо, телевизор ю хьуна, интернет ю хьуна, массо а хӀума ду хьуна, тӀаккха чевнаш мийла, хьо маьждигехь ца хьехада, хьоьга Дела ца хьехавайта, хьуна маьждиг дицда, шортта накъостий бу вай. ТӀаккха дӀа ма даханехь, вайна хуьлуш долу зе и ду-кх. ХӀокху чу ма веанехь, Дела везарг хьоьца а хьан накъост чу вогӀур ву, амма хӀокху чу лела волавеллачу хенахь дин ца дезаш верг иза арахь вуьсур ву. Цундела хӀун дан деза? Маьждиге лела деза. Со волчу накъосте баьхкира, со маьждиге висира. Хьо маьждиге хьоьца а жамаӀате ца вогӀуш хила волуш волу накъост хьайна улле ма витта, хьуна оьшуш вац иза. ХӀунда аьлча Дела хьехаварх цо хьо дӀахьийзош волу дела, Далла Ӏибадат дарх цо хьо вухаветташ волу дела, цунах хьуна зулам дер ду хьуна. Цунах хьуна дуьнен чохь вон бохург хир бу хьуна, хӀунда аьлча хьоьца цхьаьна ламазе ван гӀерташ вац, цо ца боху хьоьга: «Валахь, цхьаьна ламазе вахийтахьа вайша», ца боху цо хьоьга. «А, вайшинна цӀа Ӏайтахьа», боху цо. И вон накъост ву, и накъост вац, и бусалба ша вац. Цундела хьан волчу милла веанехь, вайша ламаз дина хьан вогӀур ву. Алий, уллехь дотто маьждиге вахана, жамаӀатехь ламаз дина юха ван веза. Эцна реза вац иза, дӀагӀойла иза шен луъучуьнга. Цундела Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Делах кхоьруш волчуьнца бен гергарло ма леладелахь». Делах кхоьруш волчуьнца бен гергарло ма леладелахь боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен дин дезар, Элча везар лойла вайна, ладогӀарна Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум.